Azul win aɣ-d-ittwalin, azul i tal aɣ-d-ittwalin. Ata zdat-i tella weltma-tneɣ Linda Kudac, tamarut-nneɣ tameqqrant. Illa diɣ gma-tneɣ Azwaw neɣ Ziwi Zeddak, yusa-d axaṭer tella tmeɣra n Zeddak Lmulud, ass n 10 di yunyu zedɣ ar Olympia. Ad s-nefk awal. Aql-aɣ nemlal-d ass-agi dagini, la plage Jacques-Cartier, Montréal. D tameɣra n tqendurt n Leqbayel. Ad s-nefk ad d-inin ameslay, d acu d azal n tqendurt n Leqbayel. Akka? Azul gma Lmehdi, azul akk f wid yellan dagi, wid i d-yusan i wakken ad xedmen tameɣra-agi, ttekkin di tmeɣra n tqendurt n Leqbayel. Imi taqendurt n Leqbayel ad teqqim d azamul, ad teqqim d idles, ad teqqim d amezruy-nneɣ. Xaṭer tebda-d s taqdimt taqburt. Ass-agi ad tt-nettwali s yinyen wiyaḍ, ad tt-nettwali s talɣiwin tiyaḍ. D ayen yessefraḥen s waṭas, imi yal agdud yettaṭṭaf deg umezruy-is, yettaṭṭaf di leɛwayed-is, yettaṭṭaf di tqendurt, imi taqendurt daɣen ɣer ccbaḥa yakk i tesɛa, ɣer wazal i tesɛa, tesɛa daɣen telsa-tt tmeṭṭut taqbaylit, tameṭṭut tamaziɣt, i yesɛan azal d ameqqran, ama di tmussni, ama deg yidles, ama deg umezruy. Taqendurt ilaq-as ad s-nexdem, ad s-nkemmel azal-agi, ad s-nexdem leqrar, ad tt-nesnerni ɣer zdat i wakken ad tettwassen, imi ama d nettat, ama d taqendurt ccbaḥa-ines, ama d tameṭṭut i tt-yelsan ccbaḥa-ines, ad qqiment d azamul, ad qqiment d amezruy, ad qqiment d ṛṛuḥ n tjaddit-nneɣ. Tanemmirt. Azul a Lmehdi, azul imezdaɣ n Montréal. Ferḥeɣ aṭas imi lliɣ gar-awen ass-agi ilmend la journée internationale de la robe kabyle. C'est une journée vraiment exceptionnelle. Akken la journée-agi d ayen i d-ttheggin ama dagi, ama di Fransa. Nessaram ad tili di tmurt-nneɣ daɣen. Yiwwas lɣaci ad izmiren ad ttemlilin akkagi i wakken ad fitin la journée de la robe kabyle di tmurt-nneɣ. Tanemmirt ɣef leqdic i txeddem Taseɛdit Ayt Ḥemmuda akked leqdic akk i xedmen. Tanemmirt i yimezdaɣ n Montréal, imi yal tikkelt ad yili leqdic ɣef yidles, ttilin ar yidis n wid ixeddmen ɣef yidles. Tanemmirt i keččini a Lmehdi ɣef leqdic i txeddmeḍ dagi di Montréal. Afus! Azul fell-awen urkelli a Lmehdi. Aql-aɣ srid si Montréal. Donc aql-aɣ nefka-yas azal ameqqran i tqendurt n Leqbayel. Aql-aɣ ass-agi mlalen-d akk Leqbayel d Teqbayliyin dagi di la place Jacques Cartier. Ad wen-d-iniɣ vraiment c'est un vrai, vrai plaisir. Taqendurt-agi nekker-d yis, nɛac yis, aql-aɣ nettak-itt daɣen i warraw-nneɣ, atta yelli zdat-iw. Ad d-tini yiwen wawal daɣen. Azul fell-awen merra. Nekkni daɣen tewwi-d yemma mi lliɣ d tamecṭuḥt dagi, meɛna taqbaylit-nneɣ, tiqendyar-nneɣ, jamais ttwakksent seg uxxam. Toujours ma ruḥeɣ ar tmurt, cfiɣ yaya i d-heggiɣ tiqendyar n Leqbayel ad d-awiɣ ar dagi, bac ad tt-lseɣ dagi, bac ad iliɣ, que je sois fière de ma culture. Tanemmirt. Azul merra fell-awen, nefreḥ aṭas s tmeɣra-yagi n teksiwt taqbaylit, neɣ n tqendurt taqbaylit. Ruḥen-d akk lɣaci s waṭas, argazen, tilawin, tullas, arrac, d ayen yessefraḥen. Dɣa ma nwala akkaki tullas timecṭuḥin s teksiwin tiqbayliyin, ça va, ça donne chaud au cœur. As-niniɣ tanemmirt aṭas i yinebgawen-nneɣ, i Linda Kudac, puis i Wazwaw Zeddak. Ad as-iniɣ tanemmirt aṭas i Naṣer Irid, i Naṣer Uqemmum, i d-iruḥen d inebgawen, ur nebni ara fell-asen, meɛna sferḥen-aɣ-d. Tanemmirt aṭas i tlawin, yiwet yiwet i d-iruḥen. Tanemmirt aṭas i yergazen i d-iruḥen, am akken ma llan. Tanemmirt i les groupes-agi n tilawin i d-iɛawnen, les Femmes Kabyles de Montréal. Tanemmirt i tigad i yewten amendayer. Tanemmirt i tigad i iceḍḥen, tella tefka-d afus terbaɛt n Tfirellas, terbaɛt n Fariza, terbaɛt n Tefsut. Donc, Zuhir daɣen, ad as-nini tanemmirt aṭas, aṭas. Tameɣra ideg ulac Zuhir, mačči d tameɣra. Ad as-nini yakk tanemmirt-nsen, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa yakk. Tura ad nruḥ ad nebdu le circuit-nneɣ, le circuit en métro et en autobus. Voilà, donc wigad i yebɣan ad ddun yid-neɣ, mreḥba yes-sen. Ata sebɛ yyam, ala, ala, yeǧǧa-yi. Yessayaw, nessayaw. Afus. Merci pour tout le monde. Ṣṣeḥḥa i Fillas de Montréal. Tanemmirt.